شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب. شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب. شكرا يا رب يا منزل القرآن. الأصول الثلاثة نحكي أن بيوم من بيكيتا إبيكيتا نلقوها على كلمة بحيا نمبي كما التوحيد وكان لفتا مبار مسؤول لها نياجي كيلو انتكم بس يعني مسؤول بنياجي لها كلمة كيلو تمتانياجي حكا نمي من التوحيد ولون إنها تعلم كلا مغومو لا تحت القيامة إسا تسلغ حكا دنيا نمبرو فوق من لفي وغاسي لمغو بمغوتوما سوتو القيامة نمبرو مغودون داتا من كم من بين كلين كلنا بتعلم يا مو من كحرام قطو ساخرين لون براسي جابر ساخرين كين إيه داتا من كم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. عليه دا من كم باتو بامو أنت أبلغ كودمون وأنت أبلغ كودين أزاكو باتو ناقل باتو نسيله ميل فنم دون تباتو يقولوا لا على خميلو خارجي هي كمسلم مولتي ولو فنم في سينيون تي باتو بوندا منا دو بوندا لتي أكتر منتي باتو باتو نين توحيد وكانتي ستين دي ساحرين كانتي باتو انتي نفالا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. نمو بين فلم هو يحكن لحوله سجي لبلارني حوله لو لبسجرين هاتوغو إما يخبو مسميا سانسان كونو فيو يبلارن الكوكاتي والميتي نون تاتو مسميا سانسان كونو يبسراندي في جناني لكونو في وتناني سم بسكا سونو كلا يحتا مكة يكو كومينال جنتي اناني الجنتي حتى إذا سجي دينغرا لو كومينال مو انت مينا فان كونو كاتياتو مينا فان كونو كاتياتو مسميا سانسان فان كونو ni ha me ko mismi at-tauhid enam توحيد ينكيلا مغل كيتين الإمام لكيلا نار صلى الله عليه وسلم أقول قولوا لا إله إلا الله تفلحوا أنا فقول لا إله إلا الله ليس غني سلكوا ناتلا بان على إما سلوا من نادي كوكم فلان سلكوا ناتلا بان على زكوا ناتلا بان على شو ناتلا بان على حيدو ناتلا بان على منفلو لو تنياتو لا إله إلا الله علي جلان أبولا لا إله إلا الله من سمن كم فتلا من بتو متنيات فوق على لا إله إلا الله حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. سلكو ناتنا ولكم سلين زكو ناتلكم حيجو ناتلكم بري شنتان ناتمون كم ولا كبير لنا لتحتا أتاتا دويليا كوسالو نخونت أتاتا دويليا كوسونو نخونت أتاتا دويليا كوسو تسالو نخونت أتاتا دويليا كوزاكو نخونت أحبيتو سيجي سيجيتين ألكو فيس سي على مفوق كسون تيبولي جهانغو أنين كو كندنغولو فتافينا مهبال لميت جينوتو فتافينا مغبال لميت لندوتو نانكو دونغو لندي نين بولولا انين حلالا نين ngala hanyatili dunya la ni nyatili minna wo resultat lesana ima kabiri al haqiqo kenyama tuma minna ke balu nyatili alala ala dinga doronne nata isamele karankarsa subut odon nata kabiri nyatili dunya dinga nata nin tutorun te ke tuloto musobata drogo pempetinga kan akota ni nyatili minna wo dinga lena
moholi nyatire dunya la doron wonte si no yala habu ko imbota kankar kundal to wontiji ime tege ko nyimbota lonnalto abuta mo wani malato abuta alnyaslan nalto foni tata la sigi dunya dingal tim dunya arjanna be masitri kuguma lela mogolta kuguma ko nemi ba fati tante kuguma jahannama be mastri kudi malela mo be kudi ma inako a resultat dole ku bara amin be luru nya donya abola ku na hakili ni himira dunya mo bayinuma akoto dunya mo ba nti kuma la mo ni malmade mo balu godi tigi ato mo balu mansiato mo balu to tigi ato mo balu acteur bayil to yana nyulije kesini el kolle ka fakata ihi mira la dunya diam ihi mira al foninkiya ihi mira la madiam ihi mira tegu gusolai ihi mira al godi tigi am ihi mira al sembuma yana nyinge kesini ngel kolle sile ka talamintu nyinge talamintu subhanallah nyinge talamintu كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى نيجي تعالى قبول لكم نيجي تعالى جميل لكم مر ربك كتابه إنها تلكم نيجي تعالى ميتو نيجي تعالى قبول لكم أي فلان جميل لكم ما دينك نيجي تعالى قبول لكم أي فلان جميل لكم ما هذا الرجل الذي بعث فيكم نيجي تعالى قبول لكم أي نين تعالى لحجيبه مما قبول منكم جوا لحجيبه لكرنتي برمغين فرن نفسه مهمنتي من نين كراماسيتي أتاك قبول كان نين كافر وتما كتلنتي كافر فرن نفسه مقتله باي كافر ومن سلالو يا حسلو يتلا إيه باي كنت بوا إيه حسلو لنت عبد الوهاب كو عبد الوهاب ملنا دولتي مسلم لنا لتو برانات من تيمبو كولي أكو كالو بولا ألاكو علي بولا كيلاكو صلى الله عليه وسلم بين عرف لنكم بمسك عبد الوهاب بتناتي عبد الوهاب رحمه الله أقوات الدولية يحالك كتابه تحالون في بام أقو مليان حتى كتابه يندي بلو قال هم ده كتابه ينتو كتابه يمان فوق كتابه كرون مهم ملو هاي النسخة دا كلنت دا فلنت ديندرا كلنت مو كلنت يا كتابه النسخة يا كل كل ساكو بركو فكين كرنتا ين ترتيبه هني هم تورس فابيلها كبيري كون يعمل كونك عبد الوهاب الحكي يكون كوي مكلم
ñil te dinan tunti mo ho nono ñin te dinan tunti mo mi la dina tabu puisque tilin tabu mo si la dino tabu ko tilin dinga la bulu atala ku mol be اليقين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد انت لنت خير تعلم سلا غير تعلم نبتول متعلم جنة الفردوس لما نمكس لجهنم المنكس لهن تنجهن حجابهن سترام بمين الخير كوتو دنيانا الجمال مي سوتو سنيالانيا بس لان فنفنيا البلا كوتو غاميل لو ماميل المنكس لما المنتنجلا ما المسطولا المندي ما عندي ما بهو كالتلاتي الجنة الفردوس لما المنكس لجهنم ما الجنة الفردوس لما المنكس لجهنم ما الجنة الفردوس لما المنكس لجهنم ما لهم رب السلام آمين هم بي إن شاء الله درت مقدمات منا ب لكونين دو كلا دينغرادولما مسمي اكي توتو مخو ملجي لندو نيننا ni londo sakhata bambol fo kande alla kila alayhi salatu wassalam fata fonya ako bunda bi wurula anin saba subhanallah nakilin hadithu imbe mana mutarim hol bulla hadithu ni ato firun lungo benari ne pratique buloma ato firun lungo benari ne pratique buloma to nyamu minti alhagigo min mesoso abadan hakilima afolo ya kanne ha hinne ifangala hakilima afolo ya kanne ha hinne ifangala ya kanne ha to nyalon to nyati hari man songa to bara lon to nyati lonna be sontaima milkumata abe fanan sontaima miluman kuma ikonoto hafoko sunno sakharin wal mudinoti kili sunno sakharin fanan ni tata jamano na la siya ni sate na la siya ni moho na la siya fenfenya ibatar la bebe kilin neka makka ta min ka lagine ta bolka lagine ta min kan gine bi sauta bolka sen gine bi sauta min kan sergal ta bolka dunya jamano madan ya hastate madan ya mo konti madan nin sunno sakata ni lukumata asakeki hata karbo kilne bulu nin nam sunnoti ha na hakine jang mo kana jal to gede puisque kudo bi mo sikkato bari yin suba mo man kan sikkalento fo fanna sikkala nin banna nin kan to gole ha tugo hakkilo mo wala har hakkilo don dinne mo ngene min fote sey nyaajele ni ka sunna mo holde fori nyogolna mboto daji go kuro do bata dungato jahiliya do bata dungato bandi bata dungato damfantu bata dungato fanna sunna kanki ala bata dungato ani sifala madan bari mbe kuma la sunno sa haringa lema min me soto fa longo kan ani songo sunno ni ya hayne bodda woda hama konkon wallahi billahi tallahi issa dunya dugo beta tara abin kilin nakan har garamu kilin mambo kemola na kilin jambutu mo man kan sikaren to jande kilin moti fulan nyoko fen wo fen ni mukhalafato le min to ko bidan a to ko basutra ko mukhalafato nun ta kita fen fenti ya dunya fanan ta kun hata hamol ta ko atakum satel ta ko atakum hajamano ta ko atakum isa trani be fori no honna la Guinée bidangani Sénégal bidangata mol client Sénégal bidangani Guinée Bissau bidangata mol client Sénégal Guinée Bissau Afrique bidangani Arabu le bidangata mol client alhamdulillah wa hada wa salatu wa salam ala rasulillah damano nyinna la siya e bidangal ta mol client na hakini danga kana mo kawandi de isa tara donte do tako sunno nyintato nti la sunno ko suwaita sakata non tenta sakata si etati
fo ku da ataraji imma jahili ataram fulo do kilinto imma kantogoli ataram fulo do kilinto imma kalabanti ataram fulo do kilinto imma jamfa ataram fulo do kilinto nonte fasaro ataram fulo do kilinto kudol be tarlaji ban ningala bo kenala mba be tarlal hal kilinaka ningal manyinin kasaye katato numéro 1 dunia kono katato numéro 1 nin kon ko numéro 1 itata de wodan amen fore ko le gine katato numéro 1 habila katato numéro 1 wonte de katato numéro 1 dunia be kono ni min ngafo kitabu kilimbi min le kitabu min fadita fo tala se fede min ni min ngafo kitabu kilimbi katato dunia kon numéro 1 mu jonte akoto katato premier degré ah bon ite ne katato degré do bol o katato ba dolte bari amansi imbe katato min bay mofo katato abeto bumbaba e kan e nyaade silo gema la lare o bula khasila kurun muta presque e ba faire e ha munu nyogo fo bari ma fam fo parce que ele ko ngasa fasara saban neta mushiriko bon o fana mu asifa dole te bari hambi man sama mushiriko kuma bota ton to sala falsa ko mu mushiriko lati tumado alsa ya fama jahiliya sabo lo fenga bon toujours kudo kembije ni hambi inta mangi o fanante mansi o fan o beta habe fiya de katato indafe nge katato min mate aljene fen fota albata no sa ko numéro 1 dum kitabu mo onta kitabu ko ne ngafo wallahi ma bule ma alaikum salam wa rahmatullah o be mo katato numéro 1 notala ado ko mu ibeti no katato lo munti na ta meta jamina fo no samane ta milaji awa faida muna fa onde muna fa ko falanta o be mo katato ndo kolati katato numéro 1 à 100% wato beto dunya be kono min dunta mislimiya to hanaba to kafiriya namo la hawla wala katato te dunya kono min gansi min dunta mislimiya to ala ni ko dan ko mushriko akan be shirko le kan o man muslimiya ne don dunta to hanabo nin ko fana ko abe shirko ka be tawfungo ka be tauhido kan nin ta sikka sikko ba sano kala a aplikama asano kala jahiliya hafan a aplikama ba don yin dun ta muslimi atore muslimo anata bo muslimo to muslimi to kafiru afo kata to be duniya kono ala kata to lo mimbe nyato antige subhanallah subhanallah awakat nam sila nyintigo men jenna dum miseme ta habo fa ha fa dala ko mata boy to ba fana la baro sala bole ato ça dépend baro se mo wala bato akuma kan se mo wala bo namo atigo se na fala ko mbata bato kuma baro le bije bari min fana ba katato numéro 1 yin fana nsano numéro 1 fana to sigila min ko abdada ko mbata bo mismiyato do bije baro sano albola atu subhato to bari min dunta alon kabata do mismiyato anata bo avant halon kabata bo mismiyato kon tan le dino ko mbe katato numéro 1 dem ninta kuma lentento ni kata fa la sedo te mol kata sedo te altara ke ko dal sedo atajente bon do inta mi baro ha min kafriya satra kan to gole adol mo ube afa mu nya jago ube ani sifal da hambi ku de be kurus gada o man do insi awa baro dolu fananto
ala dol fo sa nyimbe bobla nyilbu groupe kilinet kata to numéro D kata to a numéro D na ligne numéro D tede gone numéro bo alhamdulillah kata to numéro D dinnin kunda to dinnin mingar wano tanga hanani nala hakipi bitakunna hadunya mutabulu man kata to fana je dunya kono dinnin kun jam ko dinnin kunda to man ke bata fo bari ke ba hajjahu dinnin tidan hatu dinnin sa ko dinnin ya do boto baba silen ke jahanga kunda pili para dinnin lunte ke bal dal ko tanga da kunto kol ko ngale dino lo dinnin le bada kunto mammu ko je min kasarta londi nyini bundala hasiya mogoti min alqur'ano tanga ha maîtriser hanay ban alqur'ano to hinya tilin dunya la ana kono fen moho hayin kem mohola akete dinnin ta akete ke bati aljama lungu senini be kelin honda koti nyinti la sahala ka baba muiti anti la sahala ka na muiti anti la sahala ka teru muiti fen nin hakko be tarlato na sa kanu ko sa te ko yakta jahim hakke mo men ne mi digi fenna hasal qanoti hadi yun fenna mbotal mun kislal hala jago sifa bema bara al hala sifa indul bi dal mun kislal fana ma de subhanallah ni be salila Anas ibn Malik koni laftai ila salo tono soto hatugu salo lonna luko tono le biyen ila salo to iya min hakili soto o koto munti ni dunta salo to minti tanna musaloti minti kilin sini rendez-vous bibulo minti kilin batta hoto folo minti fulan nyoko netego minti saban nyoko ambe bola hatanda kulto minti lulu nyoko akoto minti tangento ya minti kilinga min soto minti fulo minti lulo min soto ini ala tema ibi mirala ala la bunyama ibi altala kantu les son de meto ibi la ilaha illallah répéter les son de meto i hakilo bigan senya manso inye minga san fata wuro inda aha kotota man piliye ja koto aha dugu fata wuro inda la guliya ento firi ko be kelaka abele gare senya manso inye jibril da manso senya manso inye muhammadu da manso anaki manso senya manso inye sembe manene milo manso minya koto akoto nyirubi kono ibe ka kante ile salo nyimbe de ne bla ordre la imam perdu o hatu en fen tato bon ni minti talnemo ya minti lulu keten minti lulu labiye ni minti lulu min ya minti mo hankete minti woro la keten minti woro la biye na minti konto keten minti konto biye imam min keten wantiye adu mo khasiya surtout fen saman jamano ya fen de lafta hari hadun kala ndo wahtole hadde madinga anila daha ani nila mila fenga batasiya harat fan hadun tola doktor tamunti ani baka ndo wahtola nyimbe se mo torole concentration to kusivalto wala hake ni be salla ni salta dingirato mo nyantira jaminna ya dingirato be ila bun kono manjar fenge yulinte jaminne itel tilin jaminne mir somple biye mir dorone biye wadi la betege bari salla ila portable be janna ila fenge biye ça fait fennu bi nyakuto mir se mo hakilo sunya ni mo masibo balto mo wala salo jakuto wala ke malikiya ko mo ni couleur sama bila drogoto iman kaylo le nyato akaylo be ko male munna ikanta do hakilo sunya Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu akoni min lafte fanga de mala saloto saya fin kon la siya saloto ni mu basbalati saya fin kon la siya saloto ndata fakhol kamma be fala lunjama c'est possible na sallaban mo ka salo konti ki la sallaban alla kila alayhi salatu wasalam ko salli salata muwaddi'in ako sali sarari la salo sifala akoto ije salo min kele sallaban gan ibi fan contrôle le imar go biga
abila sahaka ni te nyanta la te nya abila sahaka an ta'budu allaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak abula fa munti ihsanu kiha alabatu ihsanu fatajele ihsanu min mudino sigisa bokun to turoti ako iha alabatu wal mu ihsanoti iki nya balale ni te nyanta la mbota te nya bila ni ha misalu la isajele har dunya dan walillahi almasalul a'la mo mil be barra société kono patron hanelo aballa sahaka ale baraka anim patron tije nin bele ko sa anim banko abaro kenya ari ha america be na re va wote ko me antije ko me antije awa ala bara nyoko yate ikana mo hol bara nyoko ta ala hala ba ala baro fayama ala hamin ke dongoye wallahi billahi tallahi hara dente domuro nemo lema salbi lulumi asarano tilin kono domuro nemo hara dente lema salbi lulumi asarano tilin kono ime bo kula foni hambo ho muta abulata buluto bulo mi mehinala enata salbi lulo sigillama tanga proposa en bara kutato kinte domuro kelfo domuro doron urala ribe domuro kelba foni hay ni na kilin sar kan saliyan har kan keme yirgo abe lori piska batalon kunne domuro den ni la alahi tabula ibe domuro in kela alabatu la lu fanga mam min keno ibi fanga to benna asoso kamma ibi fatele kenya la kamma ibi nyaatege dala kenya la kamma ibe masibo sifa be la ali fanga kan ala la nemo nyinto iman dan woma tunga ala la jongol fanan nga duini ala tema nte muso na mastrikilin se masibo kemele la kemeka eme kuna to sabe masibo tentu c'est-à-dire intérêt tala munafan tala anti ade khaira sabalika ibulun tasilama bari masibo tentu mila masibo janga kanne ham honya laka ala sa imo bar muso dol bi ni ta hol folotan nse bol suivile ni kawando dorna mu intati ba do ta bi ni bola kala ni ma kan madine mi siro kon la le sinya lot sigo doron ani photo doron photo nyimbi na fala munna puisque d'abord folo hakilo buloma fendo ke mi si na fa ba ma toro en ken nta mamna fa jola car sai ki hani maquillage machine ningel be ordinateur be ko la tani ko ngala dungal ni hala bala sai ko si ki bota 6 kilo ko atman tonya ni mi wulta ko ngala dungo ko la ko ngala bo ana ga ki hani ni te dum bota kenal sai tonya mum bi bulala into sabe ham wol mila hakko karahan ham wol bula nambaro to isabola itman tonya asli moho milu beten al hagigo nyama wol batibla fani fin kono hinya tigra ko nabiti fatagelto ita min teten ko fihi fa munu nyoga ya mo sifalla ham wol fili he na ki lita ni gabro da man de ite gabur kono maman kenyinde itanya sifayi gaburo adun kenti tati hatu hada madin man amalla fi angwazla amalla fi degunna amalla fi sitola ni ala kutala mutai hala silan nyama silan min sama ko ngotato hari ma ko ngotato asaiti la ko dunya silan te keren be min lata mo ka hantes ni ha bulatu asagama abele ko me se sungo min muta ni adolu siti ni ala mula siso ba se ke war hatta selaka isi gosi neka hitu sitiri hakonko bulela hasi ko tiba beleka na ko ngo botento na sumata to asta sunyar ko take minga daw folot antala ko ki hafani ni sagita dunya kono se sagi la baro matugu subhanallah na akili alunga salam fa ko ngotide altala al halaf lale jam ihabatu akanoka non te habatu ya silandi akan ka hukukila
akoto ali hankato kan sima au moins ni ma batu kano doronka bar sidan ali hankato na mammo to so ma de ha batu akan ya hankata ban sante alati ala mu hinnante man solati ne man sole mu hole dan na tambo la hay hankato siyama jamano kono walillahi almathalu alala jamano kono hada madin mil sondo me hagula sam ho beti hata dunya la tatabla kunna min sondo me hagula beti man saketo min ngam sa ma fa ni itatal jamano kono isi sambun kenyol taraji ni mobil jamano isi mobil kenyol taraji ni sabata dingira lo isi sabata dingira kenyol taraji isi fen kenyol je dingira kenyol je masri fen kenyol je don fen dimal je isi sifaji hayse kori dari be kasbun kilingela moy ne jusul hagole mo hobeti akoto munti mo mesi kaso na fodan na tambi mo ho mo hoy na la kanto goli na la ngene jago ya na la ni la jago ya be ala kaslabun ala kasbun ala jamano kono wa do betge par rapport ni hala khairon be jamano kono awal taala al mufonni sirati ni te fonni sirati al taala mufonni sirati ni haje te sita jahannama sita li hankatuma ikata den na tambi mo holete al mukista den na tambuma lumina ni ko mo hoyinye bare muso yin kama mfu yanki kana foto in la imola ay mu fala kaso mi bato kini kam mi bato fu sile mi bato ihi tawle fu fafu ni hala mo wuli kilin ya junubu an kese sai ibuli sa ubetul na mo holla hala imola simple mo wuli kilin ngaje ya mo wuli kilin na fitinol bati ta junubu sto ita junubu wuli kilin an kese foto kilin sabol na hakilin jawati min naten arjanna nyini nya fi haku sanyala non te si fan ko wata tofu ba subhanallah kilin tana ko balo beto wallahi saraka kawando al sayan fay makka wando al mughafar ban sol di kawando ako ki kana ku minuke ite be sitin wolle be koleri la ite ta halbento idu man sayana wakatilo lundo be na alale mbe kilin na min be kumalaten min be deri min bidan min tidan isa je lundo saya bata mundindinna isinga la hanfuta ki ba ko tani me ko tan ibulo la hanfuta ki ba ko tani me ko tan ikumbalin isa ja bata ke kome finde dun tato ki ba ko tani me ko tan hayele donnin dondi hasi teto hasi sisoto hasi kangato ha hata hida muta saya sanata ne dondo hane muta gente mala ingen sile se yili bula bele ha min ka nimato ya min ka dokumanto ya ka tulgol ya min ki hala batro min ki se yili bula bela barabina fala munna abina fala mun me retour kanu ni na masalan ta be inu man yin ketu malo botal la ban nyani ma dilam bema hanki sila ban ku jawab al mutulukun na de dilam hanki si tulukun na goma إن شاء الله نسدنا درسته كعادة. السلام عليكم ورحمة الله. بارك الله. يلا. بارك الله فيك. وفيك بارك الله. يو ناتا هنسيتا والدليل الخشية قدي. نعم. الأصول الثلاثة يكون نادم تنيامين إن شاء الله. jalim be tamila fanan folo nga ni annoncer le site kan ale ba so ni ulta sa annoncer ke le site kan wati nata al fiqhul muyassar nga to benne abenyen kabe banta jar fa fan kile be tutato ha tara dol bata godo sala kile sbe ani a radio ni dolo hakilin ta dolo haflata bon tenten no tamilu kela الفقه الميسر تو بس كنترن ناتن كاكن تو نكون بالبان نبري ان انت وهي الكتاب البنتا من بمحمد حسات فرنت ناتا تتونيا بون نميلو كي كوتوماني نكوتو ميلكي مبولو مباتول لين هونكا اني الاصول الثلاثه كومبلي من بيجيتن فور بول لانستان مبولا على تكا حابلا كلي يسبي كان اني من لفتاني راديو لا من لفتاني كلي يسبي ميلي حغودو ستارا حافيه الفقه الميسر أكمل الفتا
bari erreur na ta bulato machine lemu ordinateur le sena bouton kel ndigila bi hata oto ma diski dir konta bendi bon mi ha asara kanyal al fiqh muyassar doronnama nta fen ku taku fo wasuna folale iteye hari mo man ba to kalma a alun tele godol sa alun tele godol sa jimma wo isatra mo man ba to kalma ita fananta presenter la non te basinte al fiqh muyassar kasabo min bije hala al usul thalatha kan nte lafta o mola mbela njuro lugundiro mbo hakima tara kala bema wato min tambita ama réaliser hanjina la wato minna so Allah so fo site kan asi bema ni min fana wulita ke kunda to wose isa fa kasi contacter isi to wose fe ni temati min ndi astono isa mo do to dima isa min contacter comme ça mil hagodo sara wala tay ma xammer nga bet folo hasiya mo kutul bi medala inscrire inshallah alum ben sa ma hatugo ntolbe France gang ni hala sahabi be dino khanya Afrique dinoti ni afo do sa tulo fer fata ha dolo abo nyale puisque darso min de tele jani ni Afrique di amin na radio le fongo téléphone sa be musique dol je hijabu la ngal e bol ma jel kan neje ni hala misal to sa mol be me hijabu la ko alta la côté ni hala sa ni mo temel mu 70% bebe France jani Europe le 30% ou 20% au Afrique. Donc, mi Afrique, ibe tamele développer là, ku to le to. Te ba bol nya be mine sulima. Nous le deux quatre face le ko to turuka. Dan talbi débarrasser la non talu ba fo ko akwa jar fan dunya bata dia. E mon problème na nyaaje. Iste min na bo wolu tono. Ala téléphone kono. Photo doroni musique doroni tiani niveauté o mansia. Ite mo wala bojang ala téléphone kono e musique fuside. Iso mo holo ime fusi je musique to har photo le mutuma do fo mi enregistrer ta fongo automatiquement non ta fonga ta bari habka ta photo le matala na fongo o mantari wo kono ila mo ho min be Afrique ni e fotan ki hasan ba 200 € ibur man to sewuli aman kende ibur man to sewuli konko bala ibur man to sewuli konko la konko wala mu dinan tanyati ihi sigi hinya lo la mo hota ha dinan tan ta halgiyama jende mo konko fanga to konko ti ani jangaro la jangaro ani nyano la nyano ani silang la silang mo aka ya okipe la mo hola dinol ma asiala dunyati ntele mazhabo le jenti de nin dinga la ko to iyo mita abadan nin nungi ta fransi la jono itra le jolo na kolon ko ne jolo na jamina itra holo ni ha ningi ta ila ta dinola nse makkal ma mo soba hila loji ni ko kinta dino ku insi la jolon dugal hidum wol benten mo hotema atugo man na fala ja hadama dinya la nin khatar dino inte na fa fu istala ite hinna la mo gola mo yimbe min makono de tanya bola masibo min ba makono di na man dino ta tanya bola donc isi fe ne dar mo gola te hata kibula masibo fu fa foti asina ke ise dindo saba wotinyata nonta afanga pata afanga tinya ko fi go force gola tili ay stable dol tema asi majele la dino la asi sabote asi toro asi ndigala shintaniala idinga betinyata entre min to jang idinga entre min to jang subhanallah alim ben sawma ba isa jango fam ba kembe dinga le megen nabi asana tuma da sina falundo dinga la ko melon da sina falundo ala ko melon ku kutanti yande dina kunte de tuma da godo solundo asiso abele gente ini la godo hatal jama ini la godo ina altal jama tatra mo mbe balula intel ko mbe godo tayni ngalla mbe godo ni nante ka wondo kala puisque alum ben salama amin assalamu alaykum alaykum assalam wa rahmatullah man ko mo janyala mbe di la tawhid ka insha Allah ta faje ya bari ken jana bangi nyame na nyin tokki wo ken na parce que beta la juro nya so mata fa mum te kem be so ni ngamal bari sa min mo men ha tammi tan tel konti ron sa fa be awa basinte no men bali ba ta sa fa tawhid fa nan kante apo ene ke taje bari do bangi bi tawhid de la wo kan ha kamale so wondinte insha Allah ni al-usul salata fa na banta complet banta mo sana la na la fongoti ha to la makwa d'accord tu vois français non ala la clé USB ba clé USB mais ça bla no téléphone là et ça bla no mobile kono et ça bla no radio là ça bla no télévision fanana intala la do wala magidu filto no ya sarfan kilinga
mate yo abe la kan wolma abe sa asabe no le inshallah inshallah alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da kitabo ni comme nga fo nyaminna ibe nyinin kala min magaburo kono abole nya sifakaye mo hobe nyinin kala min magaburo kono abole nya sifakaye ibe nyinin kala min may kano tuje inte nyinin kala min ma ya hatta ibulkewla ibe nyinin kala gaburo kono imarugo mu jonti ila dino mu jamanti ila nabi mu jonti jang ni mo may long ani nyin se jabi nyaadi jabi ro asaka ibulu wolungoto am honta kuka subhanallah do bi jasi buluke lugha londola adabu londola figiha londola har figiha londo imman kan alo la tauhido nya tauhido atokodo aqidatu atokodo iman atokodo bon comme tafsilu bito bari ay be de ni kukilna la nyin la hakan khallo fenga benya piska tamu bazlet isa mo otara san londo babulu isa mo otara londo babulu bara manyilu lo ngaka wonde la kam me misro to ko mbe question poser l'allemand tuma do bala kitabo masto la nyinto aha funya minna mo holi hi nyalo ya mo hol jageya ako mata milka ako malik ibn marwan abe lori mimbaro kan lundo abe khutbola aha bulu kolonin fulo kotota mimbaro kan saibado kae ko qabbahaka allah wal joti almila keja ko yala dan karo sifanin nan rosfa dole mu ko alle kila alayhi salatu wassalam atran sa bulu kolonin kilin alalo comme ho man kan hadugundi konko nakarula mo man kan hadugundi konko nakarula koto ikana dugundi ni akonko nyamene ha nakari akum hol bek borimbi kisi kamme kom man sake harabota television na ekran ka jamano bebe nyabala abe kukuru makeka genoto أعزكم الله ننتا بدلو منا من تبي سبا كي من كان خان كري بون كبرا هو فو مهلين هالو نهونتو دونك من سكيل لبار لالم أني سبا أبدول سنين جابي نادي puisque كمول مسه très dangereux ندينو تو أبدول حاج جابيري جمان ستوينا jabiri sa har nga be jombulalto nyin kumo la sabato alaikum salam saybo batake doyin bata annakari nyilu fulo la kafunya ba bata fu deja saybo batake ko esta har ngonya atul be nyin nasabat la nyadi alaikum salam wa rahmatullah men jena ko ko nke man sakere ko yo amakede ko hari ahake television kan be nya bala ki kana na kare min nga do fanan ke umum man sakel tabe min baro kan sai bodo hana karabul bi kisun be goli arin kodi min kitam min baro kan te mansol mo fananta afulo be mansa namu ona karta no ona karla no do ko amanka ana karla iyo do labannata mo kutal koko imankan do imankan na karla kon ya man sakeje har television kan minti bisa ba abe kukurun wala minti bisa do lo mina ki kana na kari nyinne kuma na atata tande nene man yela awal hada kan de ngame atallate ibala na karo geringe hafo hakendo fo ko mete ko ko ya hala itala hafo bata ko wonde iyo hafo ko nyim mankan kele yo namu man saketa na kar ko mbo ta jira le ngatu je ta jira hatu je parce que nen say bo tegre fayda sile mbati kamme bismillah ita ba dalla hatuje bani haje sile hatuje min nga do inje
ibe mo kele munti misal to saybo imbe dino tali to lebulu edo kite ni saybo ntakelenti donc sini iten taflo ko ngeje sayba kar sala iten to folo butu na folo ko ngaji la bari udo te ma zangi wulma teme la sem amandi ndara salam alaikum alaikum salam wa rahmatullah ni hajo lo ho tara karna biske londi la mati mo ko tiaman so do en dum jahil man sakela dunti akarna kelo we population ka do en dum londi la dunti no baratola donc sini mo gol france no lo barla ni hondo man tu to ra to ta kan tana karla bulla o sano kela al hala doti bar wonte bodin grati jan hatugo mo wol safu yen ko mo ta kan jahilo le lonto ni jahilo ko ka kan wol le lonto sia lon na fanti ba lon na wasta sa gi ko tuma da kitabo le sa gi ko bar lo jahilo no hake butu kuma wani el jot fatike ba bismillah ngayentu alai wala ya yin jabi sai ko ba bela ngala na kitabul faida anta na kitab mala ni groupe imbe na kitabul ko anta kitabu ko en konto diari mabi bedege ko anta kitabu en kubi nan tan drenje na kitabun kimbe pel na al halo hadun saman ne tulo jala gante al halo basle alhamdulillah rabbil alamin namu awal mbe na sawma saybo bata do in nakari daboro baro le mu abe mu wala fangala bulu wato do kili aflan nyogo saybo nyilu mu izin leti ko milu kete saybo lu wato to wala jensen tan je wato mi lete ko milu kete misal to sayba kar sa nyinga man sake kar sa inja abe enkela sayba de lu hake sayba kili est-ce que sayba kuta tartal je minga sifake dola man waje d'accord saybo minga ke mimma ke buka e boloko minga ke e blaloko misal to iko ko سيدنا حسين رضي الله تعالى عنه خوارج دول سيستدلالك كو من سكي كو حكن حنا كرابلو هاتغو الحسين بن علي وبطل يزيد كما يتلو لو جنة دي اتكيسيو نمبر تو سفا دول من فرنت الحسين بن يزيد الحسين بن علي وبطل يزيد كما دونك il افتح فوكو الحسين خارجي سبحان الله كيسو مسلا دمبا جان كيلين الحسين يتلزم كابوتا كاي تالا نكرلا الحسين من خروج كم مدى الحسين نا ابوندون كي سامبل لبوتا مسول نين دين نيلو انا دخونا ادخولو اني لبوتا اني مو من بول كولا من بين ناتا سورداس لمولتو ليسنو فانغادو لبارلا اكيبي انكيبي حساجي مو من باب ابو مو من سكي كونترول صاف مو من بعد ما كون ساجي non non كلم موتي الحسين بوتا كونتو ديا كالما ناس يتا العراق مغول بي اكيد ما سيبو من ستولا نين كونتو ديا من ستولا ابوتو لكم جيغو كما لتر بتا سيا من ناتا كما كلم افلان نيوغو الحسين وبوتا سيلو نين كانتي ابن عباس كاين كي كانتا عبد الله بن عمر كاين كي كانتا منا ابن عبد الله بن عمر تاو تلاجي حبل سيدنا حسين تاكو puisque fu fula le keta munne iman ta do fananko munne ta do enko ite lefta ku kutalela kili fula asaban nyoko ibn abbas ni abdullah ibn umar lon nal ko kol ma lon ta lon do la nyamina al husain mam ma lon do la wona saba anani nyoko say ba fula do bota hadi afutal ka bota le khuruj al haqiqula do bota كيلا ممرين صلى الله عليه وسلم الحسين على درجه أنا لما هنكتو من سكي من وتو يا حسنكو إنت بمهجة من جلا من ببولا بطو إنت من سنكولا منا من منبو أمان سنكو إما فخا إما مغول بولاو كفو من بوتا خافخا إلا بتا مغول فخا لوتو مهو دو بوتا و إهو فخا do nyi mambo e mawfaka
donc il tele tale do ko tele ha fa donc ngam holla bi hi fa tele ko ke mo de o mu al Hussein ta o mu o bundati do inna kumoni man sake ko ari am man sakege abe ku kurun no ta e dolo minna minti bi saba ekran kan ki man kan na karla min nga nyinna kumo na kari nyinna kumo asal saga manyadi mba manyin kan le folo dolo min mu kafiri yalati fo ala kutolum ala kutole geno mu kafiri yalati fo ala kutolum alla kila alayhi salatu wassalam ako ko nim man sake katanyadi haba kontro fona la kafiri yaje kafiri ya min me fasarta misal de ko men jeno ko mo min fosan question min poser ko mo min dunta dino to hada bo dino to alanan amam fo mushrikul ablatain to mukhalif no abutal alana alla kila ko dan ko fona a kafiri yake kafiri ya min me fasarta ko to jahili haje lonna haja sa ko kafirun ame fu ko yo do hankele yo hafa ala fa mo jahili no kafiri yake ma tewlewlam est-ce qu'elle donne le mingi mu kafiri ya oleti wonte donc aman sioma est-ce qu'elle dit no mu kafiri ya oleti aman sioma allaki alayhi salatu wassalam akum man ra'a minkum munkara falyughayyirhu bi yadihi kini minga kuje mimmanyi e hayela mai budola fa in lam yastata tumaje ma amanno na fata ko fa in lam yastata na man tahano asano kele sai ini tata ni manno asano kele ini baba ni manno asano kele ini sembe mado ni manno mo na fata ko ni manno man sakele ben be nyakuta imbe santo est-ce qu'elle be jam fa amuri mo na fata ko ni manno ya hayel ma al halakuta kan mo na fata ko ni manno sambo sabo le mo bulu man sakele ben be santo sambo la no guna fata mo ko tan ko ni manno ki hayel ma idala alla kila lisratu trama aboto non fana ko ni manno no saket manima ta ta lo baba ma ko tente tannam ya masibo sto ko ni manno ya ta lo mo hodo ma sembe ma do ma akita mo moti ko ni manno man sake sile ni man no mo hokutala man sake min babe aula man sake e man kan no la sa mo hokutati ko ni man no hayl may son do mela sile mo ho milu ko hadi ha man sake je abe ku kurun le minti bi saba abe do lo min binti bi saba ekran kan ki kana nakari nyuli le kumo yinna kar ku e tabulu le sili de man bi buluga ba ni kuma in fata mu holiye asa mu hodon sabo tele londo jemil bul ni bar lala ha mu hol hakilu sunya ikhwani mu holu hata mu holti kuma haka na onakare ira man zakai na karo folo abe mu nyinya litama imun ku bota imun tabato abe ku kuru min na be lali tele kesi laba fa ila la tele kesi kono ay la tele kesi kono ay la man zakai la kesi kono donc nakaro fanan be manke alanan nimman sake hiya martuma min alla kila alayhi salatu wasallam halimit fo la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al khaliq ki kan mughlabatu ala sosoto man sake mi ya marke ala soso afan ale be ala soso ka afoti yenne dun kona ala soso man si degré makafiriya ki kana ba kontu aman si oma ita min je kafiriyante ite tala minto sabe nyim lonna lu hanyim fo ntene ma mede bari abe saharin ne nafota haraman fo fana saharin tenne nin lonna lu hanyim fo e hanyim fo le aluko min bison aman se ke mantili ay fungol e holda la kati alko hi fono ita man boki aman se ke ita mo man ko ila dimba la tilna loma iste mo konyon ningeje amantili nga musuye amantili nga dinye adim mantili ala lo be nya keri dinan tije atabati lo silo ko man sake mantili ya kan ne hayun kun wata gada akun kana dan foye golda to ni le be digoti nyaka imete fa to ben folo
ni te benta ala ko ni man sekele tilin ki ku ngai tulato algiyama ihibula minne man kisboto kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ko be mu responsabilité albe manin kala la responsabilité ma amman fo kalbe manin kala ra'ima ra'iyatu albe manin kala ma man seke mu ila ra'ilati ila ita mas'ulatu man seke ko to ita mu ra'iyatu ti man seke ma fala donc ita mu ra'ilati ila dimbal ma fala e ko ita ila ra'iyatu ma ita ti ke ra'ika isse number to je ya kan ha ibe milu kunna kiri kenya minne man kese boto min bi kunna kita bata wala tilina mbaba man kulu na man kulu ali tulolo janna de ya mo mo kam men baba ta manya manya akoto man kulu adol fo ko to ko ni ha men minna ana baba be kella ana na be kella ayu ata manya ya la comportement koto dajigo ni wonti je dajigo tan koto kulu balo woli fo ko to dingi bullete isi wol mo sutra nyon de na wol da ko comportement akoto france kan mote akoto dajigo nin dajigo ntila dajigo jako tondi kulu balo ni aminji tilinna wulu bahola a wulu bahola ko beten ita mo ko de manje min betilli ko mesendo ni fane ke to wulu bahote e kala tenne fo dula do ha don da xam fuito do se don boleto do se to katito ita ma ta se wulu bahotat nele bi fateto nele bi wulu bahoto il lafte wulu bahake ko mesendo ita don timma be na la kibola tilinna idon timma hitili wulu bahola kita bola tilinna wa ke ko mesendo ita ma don timma don ibla wulu bahal tilinna don ibla man sakela tilinna don ibla sambe mal tilinna don ibla kela tilinna nge man tilin abelemu ibi ko kata na man tilo man altara tema to jigin tungo aha fa la to jigi jana sila al to jigo sila doyum to jigin tunti je fa fa to jigi fa jana to jigo sila doyum subhanallah mo ni le supérieur lamu ita man na nyin kuludula ina ta kunyine nulale ise contredit à simple le cas bar force e lo couleur la place là subhanallah alim ben sawm ودليل الخشيه قوله تعالى فلا تخشوهم واخشوني خشيه كوتو سيلان التلا كو دليل منتخب كم من كان سيلان نفو على كلينيا التلا كو فلا تخشوهم واخشوني اين لو دي التلا سنا فلا واخشوني وحدي احدنو بر فلا تخشوهم الكن سيلينيا واخشوني السيلان تكلينيا نين فنم بي بامباني اسيا السيلان تكلينيا نون الكن سيلينيا bon silanga nyin kasabo ni mo ha ka sile dino dum ni ha je le dino ko e turato jamine tulolo de puisque kan kuma ndol sena arabu le kala kata yi hala dum ila tamanyato e ila dino ko to ata da wodan ko samu ya silanga yin na tadi puisque hada badin hado man kan karla mo wala silanga la ikanan toro fatamma abanta ali mbonko fatamma ta ila silula bari ko mita ta mo kama nyinga silenya o ma sabale man ari may nyini mo wala ko ya silenya wata tamanya alla kila ali sallallahu may nyini mo mo wa dalilul inabati qawluhu ta'ala anin khassagi inabatu ala talamu hassagi anin tawbatu ta tubiye kuma kendente ta tubi itatai ta tubi ibabai ta tubi inaye min ka meta ko ta tubiye ni ha ala ta fon kun tolum lami asiban tubila ise mo go doje gole aringa wallahi abe tata bunya nin tata be na me abe atafo meso mo do biji ame wulu ba bunya ni wulu ba ko bala meso subhanallah na kilini jang tubo yi ikana so mo haki ye idinto e musto kon tubita ah me tubita fo kon yam fam mabanta yam fam ma ko mo milna ta place min ne khole barano tubita tubo mo atata at-tawbatu lillah ita mo hoje ita arabo mille kanto nin tubo inata ene bata ko tubtu ileka ya fulan ene bato je ita na bata kibo tinna mola donc at-tawbatu lillah al-inabatu lillah al-khashyatu lillah al-isti'adatu lillah al-isti'anatu lillah subhanallah ودليل الإنابة قوله تعالى وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له التلاكو قالوا ساجي على لما كترب علما alu halfan dunga bulu akoto ala halfan dunga alu halfan to abulu
ni fanga tu fem bulu na lafta min ne bol kela tuma minna ibe tagala sohoma bararo ngira hada madi gum fisir walloti na tagala 1000 francs baro la sohoma na tata silo giri tabulu bala mo be je ko min ba directionnel la tabulu bala ta wota astagota ta ida ame fuila ma fana akan ta fa 1000 francs al 1000 euro itena la ibala la kinodo ibal nyo ibal nemo toucher la al kendi abi fatte to al ko imbebe kamalli ko ba ka amam boge to hayin foye ibi fanga do ibi jon jom lari fanga na kali kan so ma de قال العلامة ابن باز حابنجي وهكذا الإنابة عبادة أقابة النجو إنابة مبتولة قال تعالى تلقوا وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له قالوا ساجع التلم الإنابة معناها الرجوع إلى الله أقطع الساقو كترب علما هساجي علما ولم إنابتوت هساجي علما ولم إنابتوت بون والتوبة إليه إما توبة توبوا ناتا قطوتو توبوا فنمو ساقو ينت والاستقامة على طاعته أن ينقتل أبتوكا فهذه عبادة لله أكون مبتولتي عليه فابا كاسو ألم نملاما أكون فابا مفالي كاكو كالاي كولندوكو كاين كالاي كو دواني استقامة لا أكو خاتم كو فايدا كو وليا كاو كو ميل ببونسا كو تباول وتابيدا كيدا هيدو دينغرا دو خبارو فو radio fo be france o bar ko xibaru fo lite ite mu fala mo gole mutu ka gotu ba wala ko ta bel wala kenal ka do istiqamatu fi din bon ke babo fo la nyaw la gel adu ni ala sa mo ni hitilin ale ku ana sila lon ku do lale ol me karan kitabu to ni hitilin ale ala sila lon ku do la والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا انت لا كوكو من يتو قتال كو حد لون دي بانتي بولو باي لفتا الحقيقه لا تموت مني غفولون اسابلوكا تموت مني الحقيقه لا لكن ما يسامتا موسبا ينكو تومان دياتو بل منكو نتنكو منكو دوم يتتي مغول بكافرياتو بي جحل نما كونو دي انت بمسنا سلو كده بي كون منكو نتنكو اتا بلا تاتو اسمع مومنتي الم بن سوم قال العلامة ابن عثيمين هابنجي الخشية هي الخوف المبني على العلم بعظمة من يخشاه أكو خشية أتنين أبلوري لوندو لك سيلان علمو بل سيلان من بلاري لوندو كان فنا إبه سيلان منيا أكو تو إيه سيلان منيا إبه لوندين إبا وكمال سلطانه على سمبو دنا على سمبو هذه ما دنا بري كن على سمبي كمال لنا البابلو ينلفت فين كن لنا أباكلنا فنا بانتوي لقول الله تعالى إنما يخشى الله من عباده العلماء هاي استدلال كالتلا لكم كان لا أكون ميل سلسلاتنا لون نعلم خشية الفجان أمان خوف فجان خشية الفجان أمان خوف فجان أي العلماء أكتو لنا بعظمته أكتو ملها على بنيالا وكمال سلطانه يخالون على السمبول كمالولا فهي أخص من الخوف نين بخير خير لنحسا سلامت ويتضح الفرق بينهما بالمثال أكو فنجو ديفرنس من بيتما وسلن كلمة مثال لا فإذا خفت من شخص مثالته نيسلانت مغدونيا لا تدري هل هو قادر عليك أم لا مغني إما لو أسينو في مانو إسلانت ياتندرو فهذا خوف نين تونكو سلام يا سلام مغدونيا بري إلى سلام فايران تلارين لونديكا أسنوفول برو إسلانت مغني يتفهم مالو موسبا موس دو بيجا سنو سلانت دونيا ani mo ana kela hagu sabul kilin fala ngola ko bar kisran tan iyo ko ngaja habu haja ala hadu mani o dem batutu malam hadu mani dol bije e habu haja bar dem batutu khafani hari ha nyora jolo bon وهو قادر لا تدري هل هو قادر عليك ام لا فهذا خوف واذا خفت من شخص تعلم انه قادر عليك فهذه خشيه
ni silente mogodonya i halon ko mogo nyimme to tunna nyinne mu khashyato tiga abol fasalla akono sikka fu inta to nyi me fu sile keno nyimme ngo sila fran tuje ويقال في أقسام أحكام الخشية ما يقال في أقسام أحكام الخوف خشية كيتو سيغولتو فن صفاتو من صفو خوفو كيتو سيغولتو الإنابة الرجوع إلى الله تعالى بالقيام بطاعته واجتناب معصيته إنابة الجود حساجي ألكا ساغو من بي لاري حلو على باتوكا إبا سلاني ألنيا أبي من فوري ينتو كيكا أبي فتني مما إبول كيكا دونكو نينت ساغوت ساغيلا من فتدا ni min fota abol ke kan ya batisila mi afatanta mimma abol turingi nyinna mu sagilati min be nyinin ayento ala ken gelin tafude puisque ganu ni pulu sibula be du nyon tolko وهي قريبة من معنى التوبة إلا أنها الرق منها لما تشعر به من الاعتماد على الله واللجوء إليه كان توبة الهمون فو توغو من بلارين أتكان حفكي بساقل على الماء على الفرن بي إلى كولتو بطلا ولا تكون إلا لله تعالى أمان كان كلفنا فو عليه لقول ودليلها قوله تعالى أدل منتي ألتراكم كان وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له على الفن الساجي علما على الفن التوابلو والمراد بقوله تعالى وأسلموا له الإسلام الشرعي وهو الاستسلام لأحكام الله الشرعية إسلام من فتجا أسلموا له استسلام ونمو الشريعة تالتي استسلام من فتجا يمو الشريعة تالتي وذلك أن الإسلام لله تعالى نوعان شريعة تعالى منتحاته فندي على ما الحلف لهم بر على حلف لو إنبي مفندي لتي أبيتون استسلام بدو إناتا سونغ بولولما مسلمي أتعلى منتي دو ناتا force bulolma ison ning ni banding puisque me kunato altara ko kon nare yo lillahi almasal ala ya mo sama police bunda la non te sordas la kankon sordas li jatule e khay kama fanye aldun jankono ali sigiga bon bari akoton te kibe ko ili hita lintelin hatahit sino fana nale ila dungo ifanga yen nyima adolet fanne de sifa do munti bari ila fanne de kotonte koni man di fanga yen ime kuno ema e seno talal ka hayt o fana fanne de sifa dolet ça c'est obligé alta la tala sembo tigo matret fenwonti je fo mimbe kuluringa yen donya kuluro force kuluro la ime kunato ni fatu mo sita ini bola ni jangaro nata fengo fenade ibe la benno obligé fi ibe tourna la wala koto min keta misil motisile min ngake Normandia le comme ga kanto ko Normandia ake Normandia kana ke fal force la min ngake Normandia la ko botato min ngake fal force la vaida ko tel dare tata oni masibo tata be alm bena sawm الأول أسقفلو دو كليني إسلام كوني فلو لتغو وفندي لتغو فندي أكوتو أتالا هيدا إدا نينتو فندي لا لميتي كما نجد من فساين إمي كونوتو إسلام كوني إتداتالي إبلا ديرين ديجا إلا فندي إفان ينسلين ومي لمسمي أتالتي بل يتكلم ديرنا ديجا بون وهو الاستسلام لحكمه الكوني وهذا عام لكل من في السماوات والأرض من مؤمن وكافر أكفن دي نمو بيكون فورس التي أكتا سننغولتي أكتا دوغمانغولتي أكتا مسلمتي
akita mu'mini ta akita kafirti wa barrun wa fajir aw wa barrin wa fajir non te kata mu wanyima te kata mu kurunti la yumkinu li ahadin an yastakbira anhu mu'mi fa to bunya no fannadema o moti ودليله قوله تعالى ودليل من تعالى كان وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون أكون من سوي به فعل دينما سوني بانكا من بسنا أني من بدوبو بيس على تلفونما أفلان يغو إسلام الشرعي الشريعة فالندي الشريعة فالندي الشريعة فالندي المو فلان يغوتي وهذا خاص بمن قام بطاعته من الرسل وأتباعهم بإحسان أكون ينبع كيلا مغول خير خيرين كم سنتين كيلا مغول خير خيرين أني ميرو بولتيكو نمايا إنا ني إلى دينو مانك كيلا مغول بولانكوتا مانك دينتي ودليله في القرآن كثير أكون يندليله فندين سريان بلوما القرآن يكون أسيا ومنه هذه الآية التي ذكرها المؤلف رحمه الله أكو نيارو آية ما دوتي كتاب كلاها آية من فينكونجان المهين لا ودليل الاستغاثة قوله تعالى ذلك سو دليل أكو حديمارون ينين دي استغاثة نو عصفين ين دليل ين بألتار الفلاني هو دليله إياك نعبد وإياك نستعين إتفنفن بكلبة إتفنفن بدي ما ينكلت الله لأن الكل تقديم المعمول على العمل يفيد الشمول ها معمول له إياك أما فوق نعبد إياك نعبد إياك أني إياك نعبد ديفرنس بالبولتيما إياك نعبد يكون أني يكون مغنسا لله المثل الأعلى كم مغنسا كارسا إتفنفن مبيتلما إتفنفن مبيتلما دونك متى إتا مغن بتكون أي مو فاهم لك أنتو أنت كارسا توقف لك بتو باين أنت مو مبتو يباتلما أتلا ينينكا إتفنفن مبيتلما كم بانتا دمتو عبد الله تغمفو عبد الرحمن تغمفو إتل يولد دوي بلو جن تمين دونك إياك نعبد إياك إت نعبد بتلبتلا وإياك إت نستعين بدي ما ينكر يتلا نهاية فسر دولية الحلف لا دو بدا مانكو سان أفسروا بولي نخونتو أستاد بمو بتادي أودوتي كوني الذين تو الذين كتوه كي مانكا أفلموا كوني لغولا ndema into ndema mobile pusela ko toli adema robi mo altala talti ko mboto ki kan do mun kidanko isa ma fasari nyolto soit min ngaleme wala ftaha ma yelma abati bam mo hoyna la ko mo sifa beto londin tabulu amal le fi mo hoyin fanan na femfenna anata femfenta sa to fasari puisque mo mi lo kulonya nin londo babulu lonna kan to golata nyawo na tilinta sidele bar hakuma akuta khasari وجننا في الولد بتو علم بنسام وفي الحديث إذا استعنت فاستعن بالله حديثه طب ابن عباس لا حديثه يا غلام حديثه أقول لي ما ينكلا يحكي التالبلو قال العلامة ابن باز وهكذا الاستعانة عبادة كما قال تعالى أكابت النجو استعانته فنمو بطول كما التلفون غافنا من إياك نعبد وإياك نستعين وفي الحديث إذا استعنت فاستعن بالله فيستعين العبد بالله فيقول دعاك هذه مرينك التلا لا أخافه اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك margin batti tara ya han dema ifin kon la ifin kon kan ani digan so kan na tala mi dema ya afin kon ina fin kon no ni misal to ni am wada ni na ala fin kon ko ikara ke dage tire ni aje tira ila karo nya hatto lo sene mai fadan da guliale ida je fe amin keri be so sonia story we fatani alalla donc ni haddo je hadduwa ni nan fan ko mo wasle wo ya kan ne ho to kon kombetre
اللهم أعنا على طاعتك مار نديما إلى باتوكا نديما إلى باتولا ني على مي ديما يحال باتو مي على الباتولا سبحان الله. اللهم أعنا على كل خير مار نديما خيركم مو بيكيلا ني على مي ديما يا خيركم منك سوري لمو صدقه لمو موديما لمو توم بندير لمو اديما شما لمو إماكنو مهول سدون صدقه من نار جنة وصدقه سبوله على ما رتجع مما ونيالا أبو مباي فارنا جفولا دو حتى بتوبة أتتا فارنا جفولا ماكي فالت على الحصوني المخير والسنة على كوب مبيتو. قال العلامة ابن عثيمين هابنجي إلى غير الأوبان كل خير إلى غير هذا هتقبل أنت لا تستعين بالله في كل المهمات يا كان هدي ماروني على الله إلى حمكم مبيتو. قال العلامة ابن عثيمين هابنجي الاستعانة طلب العون وهو أو طلب العون وهو أنواع أقول مارين الموتي و نون اللم الأول أفلو الاستعانة بالله وهي هذه مارين قالت له الاستعانة المتضمنة لكمال الذل من العبد لربه ثم من نبي دي مارين كلا دي مارين صفة من فتجان إبه فندقو يا كمال ريني جونغو بولو أبو دي مارو كلا لكونو وتفويض الأمر إليه أنين هي لقول دي علما واعتقاد كفايته وهذه لا تكون إلا لله تعالى يهاين فنان سيتي السن دميتو كونجن دي مارو نين كلا منا أن دغايا تعالى تكلم كمالو بابو الحنخاجو نجارا ودليلها وقوله تعالى ودليلها ترى لكم مكان إياك نعبد وإياك نستعين ووجه الاختصاص أن الله تعالى قدم المعمول أكو من بخير خير لولن كان مارين أكوتو من ناك آخر خير تدم كودي مارو ين سك على كلين لا الكالا هم معموله إياك أقول نياتو أرابو اللي كانتو نيهولو نياتو وإياك وقاعدة اللغة العربية التي نزل بها القرآن أقول القرآن جيت كان منتو واللي كان قاعدة منتي أن تقديم ما حقه تأخير يفيد الحصر أكو فمنا كان على دوغو دي نولو تانيا وجينا كوينا كفولا كتو دندولان تفهم كتاين بوتو يمكو ينكلينا تاتي والاختصاص أبي كوين فنان خير خير لي أنتا تنو خير خير لي دون ينتامو أتنو تانتي. وعلى هذا يكون صرف هذا النوع لغير الله تعالى شركا مخرجا عن الملة. أكون ينكا نمين تغطى فنغ يندوتا ممو على تاتي تعبي خير خير لي منا يغادي دافن دوما إسك مش شركوتي شركو من سمغول ومسلمي أتاكوت هيك كافروت المنكسر كافر يام. الثاني أفلان يهو الاستعانة بالمخلوق فلان يهو يا جام فنان كرا بني من جنة مرة تاتا دو فو مغوليه إبالة دينو سابو تلالبلو ني هادوين لون غاكان هادي مارو ين على كلين لا دي مارو صفة من سنين نو دافن لي مولون إسابي سابو تبلو بالي دي حكي سون بوزي من تاجابي نولا bon فلان يهو دي ماري نيني دافن لا على أمر يقدر عليه bari fen aseno moyen seno min kala فهذه على حسب المستعان عليه نيمبي كو كسبو لبولو دي مار ني كلا كو من نكوتو فإن كانت على بر فهي جائزة للمستعين مشروعة للمعين نين قاتر كولمو من كتكوني ماتي نيمو كو دحرين التي دي ما ني مخوي أبكون فنمو من بالشريان كان كيارين ديمار لا فنني لقوله تعالى وتعاونوا على البر والتقوى أنت فانكودي أكالي نيغون ديما الديما ألي نيغون ديما كوني مالتو أني على ناسلان كونو وإن كانت على إثم فهي حرام على المستعين والمعين نات كتا جنوب كولمو نتا كارسا غوسي نتا كارسا تورو نتا ينكبا سمبو بينا نكارسا لغودو ما كتا فنفنتي نيمو حرام ولتي ديما نيمو اوين اني ميمبا ديما لا isen jeman sakunda ku samanto modola mo hakke cadre doti ala mo do hatar de minga golama nyimme mo to ni gibutu
akoto fen ni na blati nyonna itla hata jo nyigi atami to nyigi sibla kasola ijoka isa toro saman stola kula لقوله تعالى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان التلاكو قال كان ينيون ديما جنوبي سوتولا أني ينيون جو يقولوا هل كان سولا وإن كانت على مباح فهي جائزة للمستعين والمعين لكن تكون دخلنا الفنانتي حرام تكوني ما تبر كودا خلينا وفنان الدختا من بدي مارينين كهادي مارينين كين كوتو من بدي ماروك الفرنا دي ماروك لكن المعين قد يصاب على ذلك ثواب الإحسان إلى الغير بل من بدي ماروك لو سنو ولا حبراجو سوتونتو دي مار لا براجو سفالا نيماياتو كتربات نوما ومن ثم تكون في حقه مشروعة الحال ينكن وتموتو اسكات كنا يكون كول شريان كان كيارين اكوتو نيمبي كول كونو ميمبي نينغالا لقوله تعالى واحسنوا ان الله يحب المحسنين هل تعرفنكو قالوا نيمايا الحاني مو نيما لكن دونك نيما تم هو ماكولا من كودا وتفوكو نيما لمو نيمو التلا مو لكن لي bon mais ça ça mo ko kon ndema ne mobile pousser la adakate hadima ndema nyunna na sakula adakate hadima ndema na bungolola adakate hadima nyimbe molati ni bon mbatalon hadema roke mohoye mo français de mar nyinin kele mo hobulu jam molati bari de mar nyinin seke mo hobulu kule kam min ka ku nyimati jambutu go na ka ku nyimati de maro dakata de mar mokoy de mar nyini dakata de ma nyini nay non te ku da harin simple harama fo ko nyi mu ku nyi malte dum ro mu ku nyi mabalti ara mo me fono non mobile pousse inna le ba fe man nyoti mo na mo be ku ngata mala ko to fili ida ko adi sa de ma ita hanyi ma akai idan nyi mala kai ita baro to ku da harin mu ani sifalu na ke to ku haramu lingati iman kan ade mala ومو قاعدة تلوتي أصلا الاستعانة بمخلوق حي حاضر غير قادر فهذه لغو لا طائل تحتها مثل أن يستعين بشخص ضعيف على حمل شيء ثقيل دي مارنيني سبان يغفنا هدي مارنيني كي دافنلا أكندو abe presentering bari fenne kuto ame minno tata yidi nyumu skuto ningala adoko babulu adoko vanga babulu fantala bola ko nyum fi va kunturola donc yimu tulun te yinsi nyunnola hata ilo bulu kulgo mala drogol be sokore ndema mili roto de aussi umi de manoto mo balbalo nyin donc nyin mu tulun let puisque da fantala non te hiya hammo la am funtungo dinni santan kita be kilo bilu lo sigilo ko kita be de marine ko la ko ha kilo bilu en sama o me sambano d'ailleurs fo ni ha ni ma ke ko ke hala mo fo ti parce que ni aketa mo en fonte ni ke nga forces ga ko bata dum kit kuta kono ha de maro ni nga la kit kuta ha am ho bula ko ina fanfan o fana mo kit kutalti فلان يقول يوتا الثالث سبن يقول الاستعانة بمخلوق حي حاضر غير قادر فهذه له نعم ثالث الجد. الرابع الاستعانة بالأموات مطلقة أو بالأحياء على أمر غائب لا يقدرون على مباشرته فهذا الشرك. أنا نيجو هذه مارنين كفريلا ولا حاله بيم حرام ولتي نون تكند بانتون لا كونو غندما كند بانتون ولا كم غني مالمو يا هاتو نيما ولا لا انا كونو غني دو iko kabe en kalmale kibo de marnyin kelala fure ke mbatalo kembe no gondi ilo kilo e de rota ile ken mari bar mo kendo fana ato fota ko mo kendo sero de maroni ni nala da be presenteri ite min de marnyin kala femmin asano bar nyin ameyin no na sharia to mo goni meno ya fo Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sheikh Uthaymin ali tulolole ya fo le instant dola mo dole be Yaman ko mo nyimale
ika in ka se taha ala salo ke makkale ako yen ko ko makka salu waqto ani yamani salu waqto ko mo kilinati subhanallah mol wayda kumo kunto sta jele parce que mol atala salu waqto atasa bo ko tanya hana ta sal makka salu waqto woldi salu waqto misal ta la salu wasi أتعال لغنصرو سل مكة أنا دو سل نيادي بس كم مكة نقول سيلا لغنصرو سل وقت منا أني يماني نقول سي تاسل وقت منا كل أنت لا حول ولا قوة كم بنت جيله وينت ما خمر بنداينا أنت هاي استقامة وحتر إلى كوتو درون استقامة وحتر إلى كوتو ولا ينينا لو درت ما ولا كوتو إن شاء الله ولا بينينا حسيا إيه بوتين سنين دوتة ننتهي هيبا bon hadema yinin ke fenna akendo barame ku min no kunu khundingalo la yaqdiruna ala mubasharati fa hadha ash-shirk لأنه لا يقع إلا من شخص يعتقد أن لهؤلاء تصرفا خفيا في الكون مغمد صفة لا مغتفاجا لا منتو نين بسيترابل كون يلس كودو نولي غانغ كانتو نيس كودو نولي gan kan la ko sa kudo no le ante mare ka sa ko dino ma biske be so no le a sa nyun no be so no le yin sa kudo no le kunu undin ko le adole ma donc ni na ta butu ndron lon na ko sa ke shirku akbar lat yin sa ke shirku akbar lat sil nin shirku en fota mo hoye misal to ngasa sa mo do yin sifa babul barabata fo kasa no ke shirku akbar al nin fo en min denti ni shirko asita kemel to asama wasa ma jahannama hari kilin garamu kilin misal to kemo si lama kilin no le ben ton temake hakke shirko hagu ale shirko fo na to basanta ko fo le so ba ko fo la mam mo ne mim ma hagu ala kuta dal to hashirku to al mun kisira shirko subhanallah al khamis lulu nyoho الاستعانة بالأعمال والأحوال المحبوبة إلى الله تعالى وهذه مشروعة لولو نيوخو خدي مارنينك بارو الله أنين على حال لمير هدي عليه كتر بألك نمو مشروع التين نبين دينوتو بأمر الله التلالا يأمر الله بأمر الله تعالى التلالا ويأمر ديلا في قوله استعينوا بالصبر والصلاة الدي مارنينك sabaru la anin salo isabari nin kudo ketri ya sabari man fenge minga jahu ku golen la sabaros sana fongo ku golen sana hanele nyinin ne afar man kayin sabaru ne alla sabaru hase nyonti nyaminna ku golen fanasa silang mo hoy nyaaw nyale mam mo ko je hayato into minga ku golen madoni subhanallah مغول تولتو ممن كان بمولتي ابن حنبلس احمد بن حنبل كومين لا تاكن مغول جا كالتالي سبعه تالا لكاو كل مكو لون الكواري سي كو غسرو من لا تاكن فنين كنت كيرين ik kamal tasambo to nyaade sala min kay man fa aho be munya al ko dino ko wabat itana tulu wala tulbulla al munkisla وقد استدل المؤلف رحمه الله تعالى للنوع الأول بقوله تعالى كتاب كيلا استدلال وك نونو فولولا التلا كما كان لا من سكرتارين إياك نعبد وإياك نستعين كي تفنفن بيتلبتلا اتفنفن بين مارون دمانين كلي تلبلو وقوله صلى الله عليه وسلم إذا استعنت فاستعن بالله أنا لكي لا فن لبانجي صلى الله عليه وسلم كوني بدي مارون كلي حكي التلا بلو المنكلا دي مارين النات التلا بلو المكسل هانتا هانكي دابهان سترا المجنة الفردوس لما المكسل جهنم المهم كنا دار المكسل كنا بواما الملون دي من فما دي لما المكسل جاهلية ما ميسا موسم بالجحيم المكسل نمبركم بما الملبن كوني ما دي ما جنة الفردوس لما المكسل جهنم المسي كنت جان جاتا كندا دي لما التلا باتو كان عدا بنيا نياكم بتالا مرب صلى الله عليه وسلم Almanya on kali yamari ge adwa fem fenke jama yamari ge alma dua be jama almanya on kali ya musa unya bula lemma shi ma yani jata kan ya lebo ko jama alma kali yamari ge melu al musalli
almuson be norla muy kala nya sabu ni mate kan do silo mamari go almu lula tilo tilo kan han ci alkiyama lu men mari rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar sallallahu alaihi wasallam nam ngamera fa kundu talento medu aka ngamera fa kundu dinga diamole kuma dole dunda ko la english kamala ngamera fa kundu no ma kundu almun tangala mu hijabula ha jori jara dimani mustaqbal lambulu ya uzo kan kisama kan hijabu nyato almun mera nyato modu almun tunna almun para kan hijabu سلام ده جابلا بارك الله فيك الما في سمنتك اليوم علمنا الكسلا حتى حلنا الحجاب وحن سطرة حسبنا ولا هنك سبب وصبر النبي ما حنا بنيا نياكم ما بتعنش لما في وصبر النبي على عمر بسلم خير تجي ان شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام.